Anda basada Allah'tın balası Özeli özeri kaldırgan babası Bir tiyir toprak bir tamşı arası Kazakka kanatan Kazak'tın ey dalası be Balak'tın bitterin basında kaptatmay Körşünün gitterin esikten atlatmay Koluna kamşı alıp əlemge şar salıp Kazaklar jüredi namısın ey taptatmay be Кеудеңді керіп жүр ескі жау ел болмас Қазақ боп туғансың, қазақ бол өлерді бе Жат тілде сөйлейді жарым жан арсыздар Жат тінде мүлдейді жамау бет жансыздар Құлдығын еске алып қамшыдан қорқады Тек сізден тараған қара беттей қансыздар бе Түркіге тоқталып қазақ боп жүрген біз Biz şarıkta günnen biz Endeşküm esirmes Esirse geçirmes Tövülsüz otanda Er jetken ne Yol men kız be Kul bolsan kolumda Kul bolsan tübemde Oynaydı dırgamşı Ruhundan dövende Evdendü terim Jür eski jau el bolmaz Kazak bol tuğansın Kazak bol ölerde be Bugün gümle üç aramızga jinalgan Ne? 30 жылдық тәуелсіңізге құттықтаймыз. Алға! Туған жер топырағынан айналдың, Жайқылда мәңгісі бәл. Мүзілдір бұлағынан әр алдым, Ауылыма кесігім. Бүгінгі мынау үлкені жасы кіші, Қол ішіндерін қозғап, Бүгін көмек жасағандарыңызға көп рахмет. Барлығымыз Қолдап, осылай бірге болайық. Енді осы елдің ақсақалдарынан бір бата сұраймыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Раббым жаратқан Алла Тағала 18 мың ғаламды жаратқан бір Алла. Алла осы жастарымызды, осы елімізді, қазағымызды береке бірлікпен айырмасын. Аллахума Раббана фирдан вади хонина неллазина сабақуанна бил иманни вэлла тажиғат болып бин Аллахум Раббана иннек Раббуни рахим. Аллаху Акбар, Аллах Акбар, Аллах Акбар. Жатты қонақ үйіндірі күнізді айма татқан мұл болсын. Мұзымасын болсаң алдына айсауынан күзін тұп Алла Тағала бір сиыр жылы далада малымыз үйде жанымыз. Осы Алла Тағала осы өмірін анамызды құты сақтасын Алла. Тілектің көп болсын. Сенде көп рахмат құлдарым ел болып, жұрт болып отырсыз дегендеріңе мінекей келешектерің өздеріңе болды. Амин. Алла Тағала одан бұдан сақтасын. Ей Алла осы жүрген батан қалды көрі. Амин. Раббен атина фәдиға сәзе бұйрағыңыз. Жан мен ту
kan terege kurtuldun yer regene. Мың қазақ сүрінгенде бүлінгенде бір қазақ.